nyoka koina kwa karashi nekonima kwa karongo shondumenta tete nandikupo pifomfimaniko wangike mbinga nembinga ame ndikuwalelo kupwikina nako kamboke twakano ketukola letu tivali kujanga omo kamboko nyipangelwa ya nshitimbwa kashangwa ku Alex Johannes ano edinalo kambo nyipangelwa ya nshitimbwa ondinegero shitukula so tete wali oshikula na mpwilikini wange etukulu etivali etembula yo kamkala okamefu katakula takongo tavedishingi na nawa taukilila mongalulu okongo veipa ombuda ofuka oyali afita komwidi wombida ngolo noshina mumwe yono shoko yali taimonika malo ofuka yafita neimboli yo ina omwidi lela oitombo divange no kwali ngaho ili popepi ngeno shili apa atuningipo mafiku opo neno atuye kae mokatopo kunji oshweli popila mangata yalula na muluma yafa kwali yaja momuti kwao yange huhwa veli shikula shike nombwa ya njukuma oyo tayenda ashike ya etamwelaka kushie shisha lolola njukuma haende ngao nengo ya dakula domumpela fimbo bali koshamakala etango nalo tali hale ngao ne kukapa ovana paife nye eshishina kuningwapo okuonga onele kukonga onele ili nao apata paduru kuongwa onanda haitiwan anye nitale na homatoyo ndele to ya kwa meko mishoku opo tukonge omandangati eli no wangashi ne afaka epo na wanga yofuka ilinga hayo kuendo mofiku shashinga otoko konja jono mafunju ayo ila tukonge omandangalati kunji yosho alombwelo katekulu wagamati batameko kuongela omandangalati hano mafita eli atatu ufuko ya nyangela shoshili omwijo uli omu watu ashike peemando otowale uche nokuli omwijo woshipwe pongalulu yapaka omwijo midwadi shoto nongengo matembuta adi moshilongo apa akala shiki hapitipo mbela no udovanu inavala kuya mofuka ile mwanda byo dano lutenilo haninya wali ipangelo eshiva mana kuongela omandangalati okwalombwelo katekulu kucha otaka tala na waongo ya fita yafa omufitu wakana mwina kucho ifikelela pena nongengo pena omiva eli popepi opo ashike tabakala apa etembuta lihulile apa ofuko kwali ina omiti dakula de monde omingama ne molo dakula dina oita yaninga yengata omiti dimwe dilimo dile domipudi nomiti dile domishi takondekwa koihwa yomihongo yaninga omangate nyipangelwa esha japona ndayavo nyafifila nale koshiyoma dila ngono tatalengenge tahange nando okaluhaela kasha eshaenda kokanano kashono kuhangelila hano ushikoti shoshi nailenge shanange kaihwati nyipangelo kwa shikula mokashona melela yeteli tunga omukumotati okukwafinda oshikochi eshi mutu okuna kukala kuna omeva ashike mokushikula monga nawa melila ekundi yolelitwa mekasha limwe lakula lakambaka noshikoti sheengala ngobe ekasha eli lakambaka noshikoti eshi laja moushilo lauka moutokelo kapena malimbililo ekasha lashinime shawakemba oshilo fuka yeyi oya edilila nyeno weteta momonika ono shinime nga oshaela kucha omona shapu nima oi haiko kule nonjila ashipe ashikeelilwa popepi shiwepo ndihulila apa shitunu ihahado kunji osho eli popila nokutanauka ashuneko hambo eshafika po hambo kwanga nyange uhwata ongele nawa oengobe nyipangelwa kwa pulo katekulu ngengo keudite tunga oe eshofuka taili tumbula ngwali nembajeta diimbidi udite tumba osho odenga nayo taili nyenge ashike yo tayulike ngaone ili kokule oikulia ongado hailieta osho ongufa no ambido itelana vakala nokulipopila kundi yola kufa utawalo ouhauli embabi dele no dibo de talombwele okatekulu nyange uhwa kucha okwala kukakonga oshivelelwa eshita shiimbula pominga madili popepi
ngwalisha wa mono tadikwe nangao odala kunangala osho anofela ko katekulu ngao enda ko kanano kanini okwambaduka mu muti wakula omungama oko koshitayi shimwe kwalonda omakongola akula ena embadja datatuka esho otashi ulike kutya oipuka oya ondoka kundi okwelipo pilata nongofola yetapo nomatendu batati mbwatana ngala nina waedi handi kufodi bombela ile nandi kufe ngao outa outa otaukanifange shiwepo ndi kufodibo opo ndi yakwatele kumwe nandeli ane kumwe okwa kufodibo ndeta kupula omulumenu ashoneke hanuesha kupula ngao kwa metana na lela nawa tadenge po eli atatu amwe okwa kahupifa omwenye nyange kukwesha mona hekulu tatimu moihwe na engwali meke afolambishi meumbo mwatomwa okwali lishona kweke mushakeneka nokuli opo badude nawe edila tavo ishi bamana okududa engwali obedziumbila nokuli komakala oikwamababa okwali taiti ulike kulela shili yalya ofuka shashi omadiko kwali taadimi kombinga okudama vapopilo shitata vati eshitali taadimi mbela komakongola mbela ngenge omunja ile nailwako oihuna ashike ongao yange kuhwa walombwela hekulu tati oku ondina kudja konni ntina embete dange dihapu ndee handike dilandifapo ikombo yange keumbo mango bamate bakalela omundilo mofuka yengishidimbwa kunyana emeumbo kwali mongo onyela omuhungo kwa jamo ngashi eshiningishito hano aya komuti wavo ihongi yepata oko ihakuiwa kukeshe mumwe shashi otoka jako uhena bali omesho obifikuli muje kongao ito popi hano toka fikila ashike tombokirwa nokusa ashiki nishitimbo kwa hapo muti uomuwe na ekololo la kulala ukamedo ekololo eli otoli heleke no mukwena wanakapanda ngenge waendepo omutenya ekololo eli tolimono fikuli mweno muti wovene ito umono ngao momisho esho omuhungu afika po muti apa okwafidimika oshipala sha emedu lopo fina ndee tati bakwana ili ava haiti vanongo vange vokoushilo ava muliko nomuna kukalako ileni tukundafaneni kashona taendula movali tati bakwana ili ava haiti vanongo vange vokoushilo ava muliko nomuna kukalako ileni tukundafaneni kashona eshaashikamana kupopya ngao mekololo mwatukuluka omuhwemo pamwe nomundudumo wakula wafa odula ili moushilo konima okafimbo kanini omwadja hangula ya kutaima akula ena omakwekwe nyete akula wo omatilifi ena emwe kadakula dili pokati komakwekwe nyete difikepo mulyatelo wele olalamba kumbaku hwenga okwapweuluka nawa momututu de taende kashona na kashona nelaka lakula lili mokanyato hale uchi olifike nande okuli pokahwa komutundungu konima eshila opukamona momututu olelito nyongata nokonima okafimbo olashituko okangulupela kefikelo pomuku oko kino shipala shina engaji nomesho ako aninginamo ikololo hano momutwe momatwi ako kwali muna oiti ifikelo pomune wa shingumba omukulupo unande tamonika akulupa naingaha kena nande oyo nyonde hano okonga ongeno akale elikwatelela ashike okwafika make matita emwene odo dino ipanyala ile ya ukamedu kooko elikololela omwako ya ovela tailombwele nishitimbwa taiti kana vekashe kunyekela ya kutumba hamba wakula mutekulululwa wange ame nyidule ya kahuhwena nyoko kulululwa ou adala nyoko kulululwa ou adala nyoko kulululwa ou adala nyoko kulululwa ou adala nyoko kulu ou ya kudala nyoko ou ya kudala ho
pova maveshovo ndateno kupopsa opo kuna nando umwe wahangapo kakela ashike kahoshe kunyekele atushe ava wahanga twaya nale kedulinya nena eli onda kufa efimbo opo ndi uyendi kutalelepo shashomepo ilinga yokedu oku naamo handi yefa nale ho kwalombwela ngeli oinima ishe kombinga mumati woye waya mufuka hae inopungwa kutila nande shasho mumati okuli mehameno ashike pofuka apa eli opo shipwe pofuka apa eli opo pwafila tilite ya mwilo ekululume lekatona likwetu lali opo ye opo eli opo nova kwapata vayavesha ondishishi kutya okuna kupenduka nokuna kutala eshita shili nyingi mofuka yae ashike otuna kuvaamena lela omukulupo huu efikelo pomuku okwali tapopishili tapipimike ndeli napana ndonyishi dimbwa omito yokupula omukulupe okuna ondaka yoshinyasha elela itohale kutya oye nokuli tapopi nande ondaka ye konima yokafimbo kweli tanauka lovale ndele tanuka tayingida mekololo tati meumbo namuditala omuno omovakwe konima shikeshi omwaka ya popya ngao mekololo omwanuka omupe ongoshi tauyendele komaulu atena esho mutu wanuka mekololo omo wajako waukilila momaulu ainshitimbwa koshipala shako kakwali takudulu kulitwikwa nande mbela mekololo wajamo wali ondungu oshinima oshihupi shifikelo opo kaaluni ashike koshipala shako otakutilifa neeng'ono nyeshidimbwa shine shimona nando onale okwatameka nokuli tatunuka omahulili ye itapopi ovanu ava nena veuya kukundafana naye inevashakeneka nando onale nidulu yakahwene shamona kutya otashihale kulula okwanuka kondele takwange omutu owu ndele tapopi melaka lokuanyena tati shamahete otoningi nga helipi ngao osheshindatika amuna mikalo ngao fika mono kuli ndiye tokala penya utupe ombili manga inaandi kuningila wiiwasha ouditenge ndishi shamahete nyene auduenda kadai nakuludiva okwaya molupelo munu ndele tati ombili meekulululwa okwali ashike ndahala kutala ngeengo momati womukwetu omulumentu ngao shili shamahete okashamanekena ngao hewa okafika shashiko okahulila peengolo danyishidimbwa okina eenje didile tadi kokolola pedu niimafudile datuvikila omesho oshipala shaye oshikukutu neehwikidile dadja momatwi datwa komapepe okwapopya nondaka tayi kokolola taiti ame hokulululwa dadala unanyoko kulululwa inotilange nande mumati wange kandi naeshi handi kuningi nishidimbwa kali tadulu kupopya okwatala okashamano kokena oipanyala yafa yongoshi nomayo eli mokanya ifike pamwe neenumba domayo konima omukulupu okwapula kutya omolwashike okana kena kudja meumbo ndele inakaetelela omakaya nombiya ya inakulu shamahete opwapa inakulu ombili tati ombili meekulu naamo ndajamo ndaendelela unene omukulupu okwanyamukula afa ahanduka tati ame hano nandishune ondikwetwe kongama shoshili mutekulu wange uhalapo ile nangalapo nawo wali inotila ovi inolipula kombinga wavamati shashi oveli meameno oshili weteni ngaho fikulimwe waninga nawe shiwe uya kututalelapo talombwele shamahete tati ove natuitale meumbo okunyanga omongula diva mepakumole isho shamahete okwanuka omutwe wakafiti yo otashuna kolupe laelo mutwe ongoshi takakanya auka mekololo omukulupu kweli tanauka naye lutatu tashituka hwenga ndele talondo naye auka komututu nishidimbwa okwatelela opo vakulunu vaningine komututu hano akala afidimika oshipala shaye medu opo nena aya keumbo pomuti okwadjapo shamunimanima nafi otayi kokule opo nena atanuka ndele tayi meumbo laye
Ya mpwilikini wange shitukula shitu shitivali ile tukula letu etivali oponela hulilapo nandi andikupe okati ndoko teteme tukula etitatu uve ushive ngane ucha oshirini nana kombinga ashike etukulu etitatu ofuko kwali oufiko kwali muwasho shili kunyipangirwa no mutegulu wae eshitavali edila davo ofuko kwali nayo yo yatila ko uyelele no kehanje dondalu ya nilianga odo tadi topa dauka mombada tadi pula o akofa apenduke omitopelo de hanje edi nedimbale mwanda pyo kwali la pendula shapu osho shangwa shakofa ohambidoke itelana no shinimesha wake mpo kwali tava pukurua okutakudi edimbalenja nava vakana ngala levo tilide ano vasane nalenga ompwilikini osho vapenduka vatila ko mutemo weuya mufuka okwali tavelipula kutya ofuka ohangi kwake pea ile ovanu vomwenyo otava kongoshike mufuka ya fita ovatumwa ile ovakana pamwe nipangelo manganga ho akofapo kashona okwauda itali muifana tapenduka ndele tataleke mbinga dishe nokonima okwamono mudidimbe wakula wafika mako nima yo munjilo nokwali taumonika wafana na wahigulushe kunyekele ya katendoko ketu kotetopo kahuila pompwilikini wange moshitukula metukula letu etitatu shikandota sho yatu yatutukile no shitukulu shititatu shetu shipwikine ngaona eshine tashilinyenge mufuka nova machava mufuka momuna no vanhu vakanangala nale momuna neinima ngoyo shonenga ompwilikini wange ya wala kupula kombinga yo kambwaka ashike natango andi shendula kutya pena ike soft copy kamboko veneka ke pomfimane kwa pena ike soft copy toduru kutengelange ove kongo diange onola no hetatu no imwe 44 27 hetatu no amano no imwe ano 081 64 27 861 andi tina tango pena shike soft copy